croeso nôl I chi. Ein gwestiwn nesaf ni yw Neil Rowlands sydd wedi penderfynu dechrau cylchgrawn newydd ar-lein I ddysgwyr. Croeso ato ni, Neil. Diolch yn fawr am gwahariad. Dipyn o dy hanes di os gawn ni. Un o ble wyt ti yn wreiddiol? Wrth gwrs, ie. So dwi'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol, ond dwi'n byw yn Abertawe nawr. So dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am bedair mlynedd, ie. So, A mynd I ddosbarthiadau nos nes ti? Ie, dwi'n gweithio I Brifysgol Abertawe yn y dydd, so dwi'n just mynd I dosbarthiadau yn y noswaith, really. So hawdd iawn, cwpl o gwaith, ac wedyn cerdded i'r dosbarth. Syml iawn. Felly a'r gwaith oedd y rheswm I ddysgu Cymraeg? I think mae'n bwysig iawn am busnesau I cefnogi y iaith, but dwi'n dod o Gaerdydd, dwi'n teimlo fel Cymro, ond nes I ddim yn teimlo fel Cymro go iawn achos nes I ddim yn gallu siarad I iaith, really. So, mae iaith yn agor llawer o drwsiau, gyda swyddi, ond y prif beth amdani I yw'r mae'n agor o drwsi mewn I diwylliant, y byd, Cymru Cymraeg, a nes I ddim really gwybod, amdano y math o bethau sy'n digwydd. A nes ti fwynhau y broses o ddysgu? Nath o ddod yn eitha rhwydd I ti? Wel, mae'n gallu bod tym bach yn heriol. Dwi'n mynd I Menter Iaith Abertawe siop ti tawi yn aml, achos dwi ddim unrhyw Cymraeg yn fy nheulu neu yn fy nhi. So, oedd rhaid I fi fynd rhywle I ddefnyddio iaith, really. Mae llawer o bobl a llawer o trefnidiaeth wedi bod cefnogol iawn amdani I ddysgu iaith. A nawr, wyt ti wedi penderfynu I gwneud cylchgrawn? Dwi wedi. Reit, so dyna'r syniad tu ôl I hwn I ni nawr te? Wrth gwrs. So, mae llawer o ddeunyddau a llyfrau am ddysgwyr aeth y newydd, llyfrau gwych, ac wedyn mae bwch enfawr rhwng iddyn nhw ac golwg a barn a llyfrau am bobl iaith cyntaf. So nes I feddwl, wel, dwi'n moyn I cyfrannu rhywbeth yn ôl i'r cymuned Cymraeg. Nes I gwylio I mewn I iaithoedd eraill, ond yn ei periau iaith Ffrangeg Saesneg, Sbaeneg Saesneg, mae llawer lyfrau ble dyn ni'n gallu darllen yn parallel ochr gan ochr. Ond dwi ddim yn rhywbeth fel hynny yn y Gymraeg. So nes I feddwl, wel, mae'n ffordd gwych am bobl I ddarllen. Mae'n agor o iaith I bawb, really. So nes I penderfynu I gosod cylchgrawn ar-lein. So mae pob ethigol, mae Cymraeg ar y chwith ac mae Saesneg ar y dde. So mae'n agor o iaith I bawb, really. Ac os rhywun ddim yn siŵr falle o ystyr brawddeg yn y Gymraeg, mae yna'r ochr arall y dudalen yn Saesneg. Gwych, pa fath o ymateb wyt ti wedi cael I hyn? Eitha da, Nes I ddechrau hybu fe 3 wythnos yn ôl. So mae pobl sydd wedi gwylio fe, mae ymateb wedi bod yn gwych. Dwi wedi hybu fe trwy Twitter a trwy Say Something Welsh. A nawr dwi'n dechrau gweithio gyda canolfannau dysgu Cymraeg. Mae'n un o waeddus iawn I hybu fe ac rhoi adnoddau am dysgu yn ffurfiol arno fe. But dwi ddim jyst addas am dysgwyr. Mae llawer bobl sy'n iaith cyntaf, ond efallai dydw ddim yn teimlo rhaglen yn y iaith. So mae'n gwych am pob math o bobl I darllen fe, a pobl through môr hefyd. Dydy ddim lot o adnoddau am pobl tu mas o Gymru I ddefnyddio ac ymarfer y iaith, really. A gweld y Gymraeg hefyd, yn dyfe? Ti'n gweld y Gymraeg? Felly, eich di'n unig sydd ar hyn o bryd yn cyfrannu y dogfenna yma, neu efo tîm bach o gwmpas chdi, os y grisau eraill I dy helpu? Wrth gwrs, mae pawb yn croeso I helpu. So, dwi'n creu gwefan, ond dwi ddim yn ysgrifennu y gwefan. So, mae'n unigryw am trwyrism. So, unrhyw popeth yn ddieithiog yn cael ei trefn gan y safon y iaith. Mae ailreswm yw mae popeth yn perspectif person cyntaf. So, enghraifft, mae cyfansoddwr Dafydd James wedi sgwennu am y profiad o sgwennu y cerddoriaeth y sioe cerdd Tiger Bay. Mae Ellen Meek wedi sgwennu am y profiad o cyfieithu llyfrau Roald Dahl I mewn I Gymraeg. Mae Adrian Miles wedi sgwennu am y profiad o sgwennu cwrsiau newydd Cymraeg oedolion. Mae Gwyn Griffiths wedi sgwennu cyflwyniad I mewn I ei llyfr The Old Red Tongue. Mae Hugh Stevens wedi cyfrannu. So, dwi ddim yn fy barnu, mae pobl sy'n actually neud pethau pwysig yn y maes. A ti wedi cael enwa
Arbennig, neu mae'n arbennig ar y wefan i gyfrannu pobl diddorol. Mae pobl, just wedi bod mor croesawu and, hapus iawn i helpu, really. So, dwi'n chwilio am dau beth, really, am bobl i ddochryn fe yn gyntaf, ac hefyd am bobl i cyfrannu, really. So, os mae rhywun wedi sgwennu llyfr, beth dwi'n moyn yw amdano nhw i sgwennu tipyn bach pam wnaethon nhw sgwennu'r llyfr, beth yw'r proses o'r llyfr, sydd wnaethon nhw wneud ac wedyn cyhoeddi fe ar Parallel.cymru. So mae'n rhoi insight i mewn i beth sy'n ddigwydd. Os mae rhywun wedi sgwennu creu album cerddoriaeth, pan mae sgwennu am y math o cerddoriaeth, ei dylanwadau, a jyst rhywbeth tipyn bach tu ôl llen. Felly, lle i ni'n gweld hyn nawr ten? Sut mae rhywun yn gallu darllen neu gyfrannu i dy gylchgrawn di? Maen nhw'n just mynd ar y gwefan, so Parallel.cymru, fel darllen mewn Parallel. Os mae unrhyw moyn i cyfrannu, wedyn fy cyfeiriad e-bost ar y gwefan, ond hefyd mae Parallel.cymru@gmail.com. Byddai'n hapus iawn i trafod gyda unrhyw sy'n moyn i wneud rhywbeth bach. Gwych! Wel, gwych, syniad arbennig. Pob hwyl i ti gyda phopeth. Diolch yn fawr o ddod i mewn. Diolch yn fawr am gwahoddiad.